the amalawi ambiri amasapota Ameleka munkhondo ya Iran ndi Ameleka ndi Israel. Ndene ndimauza Amalawi kuti Amalawi Ameleka singawine nkhondo ndi Iran. Iwe America power, America Iran. Lord America singawine nkhondo ndi Iran ya. Mumazi wachifanya Iran ija. Dzina loti Iran labwera pompa. Ma Iranians are just smart Arabs ya. Si anthu waseweretsa. Amene ajawa ndi the Persians. Persians. Ndi anthu amene they own history. Mafana ajawa kuti ngati makumbukira even kumalawi kuja mwamawerenga Bible amati Amedi ndi Aperezi amene anamuuza mfumu yanja ku Israeli chidzanja chinabwera kudzalemba pakhoma mene tekel upasin anamuuza ndi mpanga panopa abwera Aperezi Amedi ndi Aperezi abwera, they will take over, they will spread you across azakupukasulani kingdom yako ikuthera kumene. Anali ma Iranians amenacha. Ma Iranians, they have built and destroyed civilizations, they have samaluza nkhondo, and dziko limene limayamba nkhondo ndi Iran. Dziko limenelo imakhala kuti if it's an empire like the United States of America, it means that the empire is now going to crumble. It's in decline. Maiona nkhondo ija amatamangira kunama kuti Irani yaphulitsidwa kwambiri. Okay, anaphera anthu awo aja. Anaphera the top leadership. But Iran inapanga dismantle and destroy the United States presence in the whole of the Middle East. And sinamaliza zida zawo. America inafika point where it ran out of war machinery yawo. Yose empty. There anthu akamanena kuti Iran mango ayangana utakula. Amene out there in the Bible, my Iranians, ngaraperezi. Yeah, you have to study history, study theology, study globalism, study zambiri zoti zikupasani information. Also kumangoti just because America BBC kupanga BBC, CNN, Fox, my newspaper my channels they run what we call American or Western propaganda. Nkhondo yora uluza amakuonetsani niyo ngara wina. Nkhondo ijara naluza mu America zitu. They lost about 40 aircrafts. Ndege zawo za nkhondo 40 pulitsira. Koma samazipanga publish. Report ndokiwerenga panopa yatuluka kumene ya Congress. Akuonesa kuti America took a huge loss. This is the only war after the Vietnam War. Imene America has taken a real hit. What's my severe and my patience?